Ils n'ont pas tous la même chance. Il y en a qui vont à l'école, d'autres pas. Ils n'ont pas non plus les mêmes écoles que leurs voisins, qui ne sont pas roms. Leurs écoles à eux peuvent être préfabriquées et moches. Parfois même très moches. Et pourtant, ils avouent qu'ils aiment leur école. Mais pourquoi ? L'école est notre vie, disent les enfants roms de Sofades au nord de la Grèce. Des parents le pensent aussi, eux qui vivent dans plusieurs pays d'Europe, où ils ont immigré depuis la nuit des temps. Et quand ils ne savent plus quoi faire pour éviter la discrimination scolaire à l'égard de leurs enfants, leur dernier recours est le Conseil de l'Europe et la Cour européenne des droits de l'homme. Dans 2 pays, des parents roms ont fait le pas. En Grèce, en 2009 et 2010, en Croatie, il y a 12 ans, en 2003. Ils ont demandé justice contre leur pays pour que leurs enfants soient acceptés dans les écoles publiques et non pas cantonnés à des écoles exclusivement réservées aux Roms. La Cour leur a donné raison. En 2010 pour la Croatie, en 2013 pour la Grèce. Pour voir combien le jugement a pu contribuer à l'évolution des mœurs, nous avons visité ces 2 pays et parfois les résultats sont surprenants. Notre carnet de route commence au nord de la Grèce, à Sofades. Le jugement de 2013 concerne la 4e école publique qui inscrit exclusivement des enfants roms. Nous voici donc en route. Au détour d'un virage, nous avons la surprise de découvrir sous la lumière du soleil ce qui est appelé le nouveau quartier romain, comme disent les Grecs. De jolies maisons bien soignées qui démentent les préjugés que tous les Roms n'aiment pas être sédentarisés et qui montrent au contraire la volonté de s'installer, de s'enraciner quelque part et donc de scolariser leurs enfants. Se lever le matin pour les soigner, les envoyer à l'heure à l'école, comme fait la grand-mère de Valandis. Il en a de la chance, ce Valandis, car après la décision de la Cour, il a pu s'inscrire à l'école mixte avec des enfants qui ne sont pas roms. Et même si cette école est un peu loin de son quartier, un taxi payé par la région l'amène avec un camarade jusqu'à la grille de l'école. Taxiarchis est un voisin de Valandis. Pas de chance, lui est sourd-muet, mais il a de la volonté et de l'intelligence. À l'école, il bénéficie de cours particuliers en langage des signes. Il avance, il s'intègre, et doté d'un esprit taquin, ce n'est pas lui qui va s'isoler pendant la récré. Quant à Valentine, avec son petit nœud jaune, tout le monde a matière à parler d'elle. Elle est parmi les meilleures de sa classe. Η Βαλεντίνα έχει το μεγάλο πλεονέκτημα που ήρθε στον υπηαγωγείο από την προσχολική ηλικία. Καταλάβατε, με τα μικρά του παιδάκια, με την πρώτη της επαφή στο σχολείο και έτσι δεν αντιμετώπισε κανένα πρόβλημα, θα μπορούσα να σας πω. Και αν κάποιος δεν επισημάνει, δεν πει πως είναι Ρωμά, δεν το καταλαβαίνεις. Ωραία, η απόφαση του Συμβουλίου της Ευρώπης βγήκε Νοέμβριο μήνα. Μέχρι εμείς όμως δεν περιμέναμε την απόφαση για να γράψουμε παιδιά. Ήδη όποιος ερχόταν και ζητούσε με την εγγραφή ή εγγραφή, πρώτη εγγραφή, είχε τα απαραίτητα δικαιολογητικά, τον γράφαμε αμέσως. Μετά την απόφαση, τα 2 παιδάκια που ήρθαν εδώ, από αυτά έρχεται φυτά πλέον μόνο 1. Η άλλη κοπέλα φοιτησε μόνο 1 εβδομάδα και από τότε δεν ξανάρθε. Ότι παρά την απόφαση, παρότι έκαναν τόσο αγώνα και να φοιτήσει σε κανονικό σχολείο και όχι στο τσιγκάνικο, δεν έρχεται. Les quelques succès, donc, ne doivent pas pour autant faire oublier les échecs. Et le beau quartier des Roms que nous avons vu ne doit pas faire oublier un triste bidonville qui s'est développé pas très loin. Paradoxe ? Voilà que le beau quartier, pionnier en son temps, s'avère être à l'origine d'un déséquilibre démographique qui bouleverse la vie de Sofades, comme l'explique le maire. Φτιάξαμε ένα νέο οικισμό που το 1996 ο τότε πρωθυπουργός μας έδωσε συγχαρητήρια για την πρωτοπόρα κίνηση που κάναμε φτιάχνοντας 100 περίπου σπίτια για να στεγαστούν τσιγκάνοι. Αυτός ο οικισμός λένε τώρα ορισμένοι και το Συμβούλιο της Ευρώπης ότι είναι γκέτο. Εμείς θεωρούμε ότι εξασφαλίσαμε συνθήκες ζωής καλύτερες για 100 οικογένειες τσιγκάνων, αλλά αυτό ήταν που δημιούργησε ένα πρόβλημα, γιατί προσέλκυσε τσιγκάνους εδώ ανεξέλεγκτα, γιγαντώθηκε η παραγκούπολη αυτή που σας είπα προηγουμένως, έχοντας την ελπίδα κάποιοι ότι θα πάρουν σπίτια.
Mais oui, car l'espoir pour une vie meilleure ne peut s'empêcher d'exister. Et le bidonville s'est développé autour de la vieille école exclusivement tzigane nommée la 4e. Mais apparemment, personne n'en veut de cette école, et en premier lieu, la population rome elle-même. Et pour nous le montrer, pour que l'image passe, ils n'ont pas hésité à casser des tuiles, à brûler des pneus devant la porte, la veille de notre arrivée, ou encore à couper l'électricité. Désolés, les petits élèves ont découvert les dégâts en même temps que nous. Et dans la pénombre, les bonnes volontés des enseignants s'obstinent, malgré tout. Aujourd'hui, Sofades compte environ 525 enfants roms. Même si le jugement de la Cour était vu comme jurisprudence, il aurait été impossible pour les 2 écoles publiques de Sofades, d'une capacité de 300 places, de recevoir correctement tous ces enfants. Et pourtant, il en faut une de réponse. Η λύση για το 4ο δημοτικό σχολείο και περισσότερο για τα παιδιά είναι η εξής. Αυτό το σχολείο πρέπει σιγά σιγά να αυτοκαταργηθεί, να μην υπάρχουν τα παιδιά Ρωμά με Ρωμά από το πρωί με το βράδυ, να δημιουργηθεί είτε ένα σχολικό συγκρότημα στην γειτονιά των μη Ρωμά, να μπορούν τα παιδιά να πηγαίνουν εκεί, χωροθετικά να απορροφηθούν και όσα παιδιά είναι στη γειτονιά, και όσα παιδιά είναι στο νηπιαγωγείο και στην πρώτη δημοτικού, αυτά τα παιδιά να πηγαίνουν σε εκείνο το σχολείο και σιγά σιγά το 4ο δημοτικό σχολείο να αυτοκαταργείται. Δηλαδή να μην υπάρχει η πρώτη δημοτικού την πρώτη χρονιά, τη δεύτερη χρονιά να μην υπάρχει η δεύτερη δημοτικού και ούτω καθεξής μέσα σε διάρκεια πενταετίας να μην υπάρχει αυτό το σχολείο. Το απότομο, το να κλείσει σήμερα, το διατάσσω σήμερα και αποφασίζω, εκτός από την αντίδραση των γονέων των μη Ρωμά, δεν είναι καλό και για τα παιδιά η προσαρμογή τους τόσο εύκολη. Από την πλευρά των γονέων δεν υπάρχει καμία απολύτως αντίδραση στο να έρθουν παιδιά Ρωμά στο σχολείο μας. Η αντίδραση η οποία υπάρχει είναι να μην έρθουν παιδιά Ρωμά στο σχολείο ανεξέλεκτα και χωρίς τα κριτήρια που έχουν και τα υπόλοιπα παιδιά του σχολείου. Και τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι να υπάρχουν τα απαραίτητα βιβλιάρια υγείας τα οποία έχουν κάθε παιδί που έρχεται στο σχολείο, να είναι καθαρά, να έρχονται έγκαιρα το πρωί, η προσέλευσή τους να είναι έγκαιρη, η συμπεριφορά τους να είναι κόσμια και να μην δημιουργούν ιδιαίτερα προβλήματα με τους συμμαθητές τους. Dans le cas même où ces problèmes de comportement seraient résolus, ces enfants qui parlent chez eux exclusivement le romani, qui est le dialecte des Roms grecs, seraient-ils au niveau pour intégrer une classe mixte? Δεν θα ωφελήσει γιατί αυτά τα παιδιά θα είναι διακοσμητικά μες στην τάξη. Είναι πολύ δύσκολο να ακολουθήσουν το επίπεδο της τάξης. Αυτό που ζητάμε και που έχουμε πρόταση και θέλουμε να φτάσει η πρότασή μας μέχρι το Υπουργείο είναι οι τάξεις υποδοχής. Δηλαδή, το παιδί τελειώνει τα νήπια, παρακολουθεί ένα χρόνο τάξη υποδοχής και έρχεται έτοιμο να μπει στην πρώτη δημοτικού. Αλλά πάντα σε συνεργασία με τους γονείς να έχουμε σωστή φοιτηση. Δηλαδή να έρχονται, να ξέρουν και αυτό ότι θα ξυπνήσουν το πρωί, θα έρθουν διαβασμένα. Δεν σημαίνει ότι έρχομαι μία μέρα, άλλες 2-3 εξαφανίζομαι. Θέλει πολύ μεγάλο κόπο και προσπάθεια και από τη μεριά των γονιών. Après la Grèce, nous avons voulu voir si en Croatie il y a les mêmes problèmes, s'il y a des classes d'adaptation et de quelle manière ils réussissent à obtenir la participation des parents. En fait, il y a des ateliers avec des parents roms régulièrement organisés dans des écoles croates mixtes, et où parfois les élèves roms sont même majoritaires. Cette démarche prouve l'importance donnée en Croatie au rôle des parents dans la réussite scolaire de leurs enfants. Nous prenons donc la route vers le nord, dans la région de Čakovec, à forte population rome. Premier arrêt, au village de Kurčanec. Il n'est pas du tout riche, le village de Kurčanec. Le quotidien de ses habitants n'est pas facile non plus.
la coupe du bois est l'occupation principale pour la majorité d'entre eux. Mais au bout du chemin, la jolie bâtisse. Quelle belle surprise! C'est un établissement préscolaire avec la maternelle et une crèche pour les tout-petits. Leur apprendre la langue du pays, le croate, et les aider à gagner la confiance en eux, c'est le premier souci de la jeune maîtresse. Djeca kad dolaze u vrtić govore bajaškim jezikom. Nama je osnovni cilj naučiti što više hrvatskih riječi da im olakšamo njihov polazak u školu u prvi razred. Nažalost, još uvijek se kod kuće nema toliko vremena roditelji zbog brojnosti djece da ih baš posjednu i da uče. Ali nije ni nama cilj učenje, nama je cilj igra, socijalizacija, da im izgradimo samopouzdanje, da otkrijemo neke vještine koje oni ne znaju da posjeduju, to nam je prvenstveni cilj. I uz puno igre, pjesme, plesa, oni brzo savladavaju taj hrvatski naš. A isto tako pokušavamo sačuvati tradiciju. Bitno nam je da oni ne zaborave da koji je njihov materinji jezik i zbog toga i mi odgojiteljice učimo uz njih. To je obostrano učenje, ali netko zna što ja učim ili vam kažem. Znate? Što ja učim? Kad vi meni kažete, ja kažem svinja, a vi kažete kako se kaže. Klaudija svinja na bajaškom. Kako kažemo svinja na bajaškom? Evo, ja sam nešto naučila. Novo. Krasno. A najveća su nam postali podrška ove školske godine roditelji, jer roditelji pokazuju želju za suradnjom. Dragica fait partie de ces parents roms volontaires qui se sont particulièrement investis. Santino! Idi se tam igrat, Santino, ajde! Elle vient souvent à l'école pour aider à la maternelle. Dvije čerke su mi odali tu na te programe, ne? I ja dok sam to vidjela, to se meni jako svidjelo. I onda poslije toga, dok je taj projekt završio, onda su mi nudili posao da radim i ja isto kao pomagačica, da pomažem djeci pri učenju, da pomažem. I ja sam to prihvatila jer mi je bilo i lijepo. Maya est une enseignante croate. C'est elle-même qui a choisi de venir travailler ici à la maternelle et elle peut témoigner du changement. 10 years ago, situation was not bright as now because the local authority also find that they need to work with Roma here, and it's not just leaving them to be on their own. They need our help. We need to show them what to do and how to change their lives. So it's much better because the government also sees where the problem is. So we are all trying to work together with school, kindergarten downstairs, city. We're all trying to do something. Faire quelque chose tous ensemble, dit Maya. Et apparemment, le jugement de la Cour a été de bon secours pour au moins certaines écoles. L'école de Matzinec était une des écoles croates pointées par la plainte des parents roms. Mais depuis, il y a eu de grands changements. Tužba protiv Hrvatske je bila 2000. godine i od onda do danas su velike promjene na polju obrazovanja i to pohvalno, sve u pozitivi. Ja mogu reći da smo mi postigli skoro pa 100% polaznost učenika Roma. Nemamo ni jedan čisti hrvatski razred. Da bi neko rekao Romi su negdje drugdje, Hrvati su posebno. Ne. Sve je pomiješano sa većinskim romskim stanovništvom, odnosno većinskom romskom djecom. To je veliki pokazatelj o prihvaćanju Roma kao manjine i želji da se i njima pruži mogućnost napredovanja i boljeg suživota. Jer moramo znati da su to mladi roditelji koji su bili nedavno naši đaci, ali su brzo stupili u formiranje obitelji i praktički nisu odrasli, nisu se formirali toliko odrasle osobe da budu dobri i odgovorni roditelji. Zato i mi pomažemo na taj način da ukazujemo što znači knjiga za dijete, da potiču djecu da idu u školu, da vode brigu o higijeni, da vode brigu o bilježnicama, o svemu što treba dijete imati kad krene u prvi razred. C'est ainsi qu'il peut y avoir des élèves brillants,
comme le jeune Dario, qui en plus d'être très bon dans toutes les matières, est aussi un jeune poète en herbe, qui manie tout aussi bien le dialecte bajaši que la langue croate. Ja sam sunce. Dolazim u zoru i kroz prozore provirim. Crtam osmijeh na licu svakom čovjeku koji sretan se probudi. Širim zrake kud god stignem. Pružam toplinu svakom cvijetu malenom. Tjeram oblake kišne. Ja ne spavam. Kad jedna zemlja zaspi, ja drugu budim. Ne postoji biće s kojim se ne druži. Mogu voljeti cijeli svijet. Dario vient de l'école de Orehovica, également concernée par le jugement de la cour. La devise qui domine dans le hall d'entrée et qui est écrite en croate et en bajaši est « On n'est pas tous pareils, mais on a tous la même valeur ». Une devise particulièrement chérie par toute l'école, et en premier lieu par le principal, qui a vu par la création des ateliers avec les parents la solution aux problèmes rencontrés auparavant dans cette école. Roditelji su se bojali ispočetka da budu podrška svoje djece, nisu znali na koji način i na koji način bi oni zapravo mogli. Govorim, još jedanput napominjem da se radi o stanovitom broju roditelja koji su nepismeni. Zbog toga smo osmislili radionice za koje nije bilo nužno da roditelji trebaju biti pismeni. Dakle, namjera nam je bila čisto da ih osnažimo, da im damo podršku na koji način bi oni mogli biti uspješni roditelji svoje djeci. Radionice su koncipirane nekakvih pet stepenica ima svaka radionica. Prvo je nekakav sledolomac gdje pokušavamo roditelje upustiti da se zapravo uvedu u nekakvu radnu disciplinu. Obavezna je jedna radionica na kojima se rade predčitalačke vještine, zatim jedna radionica koja ima svrhu nekakve sudavne predmatematičkih vještina i obavezna je jedan dio radionice odgojna tema, gdje se dakle rješava nekakve problemi odgoja. Naš moto škole je nismo svi isti, ali jednako vrijedimo. Pokušamo slijediti taj naš moto